le challenge de développement ou du développement des compétences. Donc, je me présente, شبيك ألفة؟ حتى شيء الظروف المباشرة. Alors, je me présente. Je suis Hanen Bentili, formatrice et conférencière passionnée par le monde de la transmission du savoir. Je suis également formatrice transverse à Mezzo et je me présente aujourd'hui au nom de Mezzo Relations Clients. Donc, je vous parle aujourd'hui d'un sujet très important qui est le développement ou le challenge du développement des compétences à l'ère du digital. Aujourd'hui, au programme, on va voir ensemble, voilà. Alors, on va voir ensemble la relation entre ces trois composants de mon sujet. حكينا développement des compétences, challenge et le digital. شنو العلاقة بين ces trois parties? On va voir également que des métiers qui tournent autour de l'être humain à l'ère du digital, كيفاش ينجموا ينجحوا? Comment peut-on réussir dans des métiers كيما la formation, كيما l'animation de réunion, كيما des habitudes de l'enseignement, اللي نستعملوا ياسر ولا on est toujours dans le contact humain, أما صارت une transformation qui fait que le challenge est devenu un peu plus difficile. On va clôturer aujourd'hui mon intervention avec les outils digitaux. Oui, c'est important, mais malheureusement, ce n'est pas suffisant. Mais pour commencer, je souhaite partager avec vous une histoire. Mon histoire avec Mezzo Relations Clients, une entreprise qui m'a fait confiance lorsque j'ai fait une grande reconversion en 2018. Et on m'a créé le poste de formatrice transverse où je vais accompagner les collaborateurs dans leur montée en compétences. مشيت ل Mezzo وما مشيتش وحدي. J'ai emmené avec moi mon ballon de connaissances, pour animer les workshops, pour faire des activités de brise-glace, pour connaître les gens. والكرة هذيك تبعتني également dans l'enseignement supérieur. على خاطر quand j'ai fait des conférences pour les enseignants universitaires, هزيت الكرة. الكرة اللي خلتني نتعرف بالعباد ونقرب من العباد. L'aventure في Mezzo بدات بكرة, mais aussi بدات avec plusieurs autres outils et moyens qui rendent cette aventure de l'apprentissage beaucoup plus agréable. استعملنا l'ardoise وعملنا connexion émotionnelle باش نفكروا العباد في صغرهم ومش كان l'ardoise على خاطر المقرونه والكسكسي والشوكولاته et les bonbons étaient au rendez-vous dans les ateliers de la gestion du temps pour également créer cette connexion. وجبنا الصلصال pour aider les gens à identifier leurs émotions. Plusieurs outils, plusieurs moyens étaient au rendez-vous. أما toujours pour donner envie, c'est pas évident avec les adultes, c'est pas évident dans l'andragogie. على خاطر les enfants aiment beaucoup plus ça. Toutefois, on a réussi ce challenge à Mezzo. Et on a créé cette envie d'être là dans la formation, d'apprendre, de développer nos compétences. Jusqu'au jour où une grande transformation est survenue. Un grand changement qui est apparu sous la forme du coronavirus. On met le développement des compétences ou la formation ou le coaching, دورناها des tests PCR, des analyses, prévention et l'online. وبدا le cauchemar. Oui, c'était un cauchemar, on ne peut pas le nier. Et là, on se rend compte qu'il y a plusieurs problèmes. Aujourd'hui, voilà, وقتها on était obligé de travailler à distance. برشا عباد ما كانش عندها حتى choix. تشد دارك وتخدم. Mais aussi, il y avait la disparition de plusieurs besoins. كيما ال formation، العباد اللي كانت تمشي في ال formation بطلت. علاش؟ C'est pas prioritaire. De toute façon, je mange, نلقى كيفاش ناكل خير لي ملي نمشي j'investis dans une formation ou d'un accompagnement. Pendant que d'autres besoins ont apparu. فما d'autres besoins ولاو primordial. Mais aussi فما مشكلة كبيرة صارت اللي هي l'ignorance des outils. Au moins فما واحد فيكم دخل حضر formation en ligne وحل باش ي installer Zoom ولا باش يحل Jitsi ولا Google Meet وما مشالوش وبرا كيكا في المشاكل. Et là, Il y a aussi un autre élément très très important qui est la résistance au changement. انا نخدم online مستحيل. انا نمشي نخلص formation en ligne لا. انا نحضر en ligne لا. La résistance, la résistance, la résistance. Et là, on s'aperçoit qu'il y a l'absence totale de la culture de l'online. Culture نتاع l'online n'existe pas في المجتمع نتاعنا. Du moins, عام التالي, il n'y avait pas la culture du online. اما سيب علينا من المشاكل يزينا خذينا دوزتنا. Et ben, face à tout ça, il y a des chiffres qui sont apparus en 2020 qui ont montré qu'un employé sur deux est mobile. Au moins un employé sur deux est mobile. معناتها اذا انت تنحي من مخك حكايه ال online راك عندك شطر الشعب خسرته. Mais pas que ça. صارت une explosion des outils collaboratifs. العباد بدات تبربش تلوج اللي يلقى روحه ما يدخلش online يلقى روحه exclu de la foule. وهذا الكل dans le cadre du développement des compétences. خاطر aujourd'hui, c'est le cœur de notre sujet. Quand on parle du développement des compétences, on parle de la formation, de l'accompagnement, on parle des entreprises qui investissent dans le capital humain. على خاطر si aujourd'hui un entrepreneur, voilà, une entreprise تجي تعمل investissement en formation pour ses collaborateurs, c'est qu'elle est en train d'investir dans le capital humain. Et ben, une heure de formation continue par salarié entraîne une progression minimale entre 5% et 7% de la croissance de la productivité du travail. معناتها انت اليوم كي تجي tu investis على les employés نتاعك والا انت tu t'investis على روحك راهو ça impacte positivement la productivité نتاعك. Tout ça est beau, mais aujourd'hui plusieurs questions se posent. La première question, c'est comment réussir ce challenge à l'ère de la transformation digitale? Une autre question qui se pose, quels sont les outils et les moyens à utiliser? Également, quelles sont les attitudes indispensables qu'on doit développer? Tout ça pour rendre l'expérience plus agréable en utilisant des outils interactifs. Et c'est pour ça que je suis là aujourd'hui, pour partager avec vous un voyage dans le monde de développement des compétences à l'ère du digital. Alors, pour commencer, je vais commencer avec les brise-glaces, ولا l'energizer. كي نبداو formation ولا animation d'une réunion, généralement نبداو une activité icebreaker, brise-glace, اللي هي c'est une technique qui permet de se faire connaître باش تعرفوا على بعضنا اما مش باش نعملوا tour avec des activités, avec des questions, etc. Energizer, c'est un autre type d'activité qui permet de redonner l'énergie للعباد اللي معاك, surtout بعد الفطور. كان فطر كسكسي حاجتنا برشا energizer. Donc العباد généralement بعد la reprise تبدا ترجع لك batterie faible. Donc on utilise l'energizer pour faire vivre la formation, le workshop ou la réunion, tout simplement. Et bien aujourd'hui, برشا عباد في l'expérience digitale نحاو ال partie icebreaker وال energizer. امان كيفاش en ligne باش نعمل brise-glace? C'est pas évident. Toutefois, il y a des moyens, il y a des outils. Et je vais vous montrer l'un des outils très très basique et très très simple. Par exemple, في formation, ناخذ prise de parole en public. جاوك عباد formation en ligne على prise de parole en public. Vous allez demander aux apprenants de s'exprimer ou d'exprimer leur état avant et après. شمعناتها؟ باش نطلب من كل apprenant وحنا online انه يعبر على الحاله نتاعو اللي دخل بها لل formation à travers un emoji هكا les smileys ويد تنوريه لكم. نقول له توا انت دخلت عندي في ال formation en ligne, comment tu exprimes ton état? باش يستعمل partie نتاع chat وباش يحط l'émoticône نتاعو. Je vous laisse imaginer l'émoticône اللي باش تختاروه. واحد داخل formation prise de parole en public. Mais aussi, il va utiliser un autre emoji. ou une main pour exprimer l'objectif نتاعو. يحب يخرج من ال formation نتاعك ولا من ال réunion كيفاش. Exemple, عندنا واحد دخل حط لنا كي دخل, il est timide, il a peur de la prise de parole en public وال moral نتاعو طايح. Son objectif, c'est qu'au bout de cette formation, يخرج فرحان avec beaucoup plus de confiance, ouverture des doigts. Ben, un exercice très basique, très simple, ça ne nécessite rien. Sauf que باش نقول لكم un petit détail. Les émoticônes اللي تشوفوا فيهم هنا, les deux smileys, هما les smileys de WhatsApp, l'application WhatsApp. Les deux mains نتاع Facebook. علاش؟ على خاطر dans l'ère du digital حتى les smileys مش كيف كيف، يتبدلوا من حومه لحومه. D'accord? Et tous les smileys du monde sont regroupés dans une encyclopédie. L'encyclopédie هذيا اسمها Emojipedia. تدخل Emojipedia وتبحر في العالم les émoticônes. Voilà, donc vous pouvez partager cela avec العباد اللي معاكم في الصالة، اللي مش معاكم virtuellement معاكم. D'accord? باهي، هذايا c'est une technique. تراه ناخذ un autre exercice. J'ai envie de connaître العباد اللي حاضره معايا online. نحب نعرف مثلا les origines نتاعهم، منين جاوا من تونس. كل واحد جاي من بلاد، من بلاصه. Et ben là, je vous propose un exercice. اني انا je vais projeter ال map نتاع تونس والعباد à travers leur téléphone ولا leur PC باش يماركيو البلاصه اللي هما originaires منها. Et vous pouvez faire l'exercice. حتى توا كان تحبوا, si vous avez un bon débit de connexion. Eh ben, je vous propose Wooclap. C'est une vidéo que j'ai enregistrée. Donc, vous êtes originaire d'où? يدخلوا ل wooclap.com, يحطوا le code, voilà le lien directement, et là, ils sont en train de répondre. Regardez, هنا le nombre d'utilisateurs est 5. Je vais refaire juste pour vous montrer. Voilà. Alors, هنا عندي deux utilisateurs. وماشي ال nombre ويزيد. À chaque fois يدخل حد ياخذ lien هذاك يلقى ال map هذه، هو ينزل على ال map و l'affichage يخرج لي. Et là, j'ai une idée générale على العباد اللي عندي في السالة منين، العباد اللي عندي في السالة ال virtuelle منين. Et c'est l'une des techniques de brise-glace ولا energizer. Voilà, donc c'est un outil très très simple qui s'appelle WooClap, qui permet de rendre les cours plus amusants et plus interactifs. نحكيو على ال cours، على ال réunion، على ال formation، على ال conférence. وراهو ça ne nécessite pas انك قاري في école d'ingénieur تاع informatique, voilà. Non, c'est très très basique, en 2 minutes tu peux créer un truc comme ça. Donc vous pouvez utiliser WooClap, mais également عندنا حاجه اخرى، عندنا les post-it, et là ce sont des photos réelles de Mezzo. في les workshops نتاعنا في Mezzo, on utilise énormément les post-it. Les post-it, c'est un moyen ludique يخلي العباد تلصق وتكتب وتخمم، نعملوا des brainstorming، نعملوا plusieurs activités avec les post-it. وفي ال digital وفي الاونلاين، كيفاش نجم نخلي utilisateur يلصق les post-it على l'écran وراها؟ Eh bien, ça existe. Ça existe. Je vous montre. WooClap, le même outil, permet de faire ça. Alors ça, c'est un exercice où les apprenants doivent, je vais revenir juste un petit peu. Alors, ils vont identifier la différence entre le feedback et le coaching. C'est un exercice qu'on fait en présentiel. هنا قاعد l'apprenant يدخل هذيك post-it, il est en train de faire sa saisie ويبعث، يختار coaching, c'est la colonne coaching، ويحط يحب accompagnement ويبعث. Donc ça, c'est l'interface اللي تخرج l'utilisateur. Donc il est en train de saisir et d'envoyer les réponses نتاعو. وكان عندي 20 utilisateurs في السالة، كلهم يدخلوا l'interface وباش يخرجوا les post-it نتاعهم. Donc peut-être négatif, positif. بعد ما يكمل يعمر les post-it نتاعو, on va voir l'affichage. Donc هذايا c'est l'affichage utilisateur. Maintenant, on va voir l'affichage اللي باش يظهر للناس الكل lorsqu'ils sont en train de taper. Donc هنا en temps réel les réponses قاعدين يخرجوا. Donc هكا les réponses que la personne a saisies خرجت على l'interface نتاعنا pour voir la différence entre feedback et coaching. و bien sûr هنا l'interface est également interactive et très très simple. J'insiste sur le fait que c'est très simple خاطر اي عبد ينجم يستعملهم. Vous pouvez basculer, modifier, تنجم تبدل البلاصه نتاع. Pardon, je علاش, c'est bon, voilà. Alors تنجم تبدل البلاصه نتاع les post-it. انت وقت اللي tu corriges l'activité, les apprenants نتاعك ولا les membres de ton équipe, تنجم تبدل les post-it. وعلى خاطر ال post-it حكايتهم كبيره مع ال formation, l'enseignement et l'animation de réunion, j'ai un autre outil. اللي عنده Gmail, شكون عنده Gmail هنا؟ عندكم l'outil هذايا في Gmail. C'est un outil très très simple اسمه Jamboard, موجود gratuitement في les outils de Gmail تلقاوه. Ça permet d'avoir un tableau, de saisir ال pense-bête هي ال post-it, de saisir اللي تحب وتعمر على روحك ال tableau نتاعك avec plusieurs couleurs de post-it. C'est une application gratuite de Google. Il suffit d'avoir un compte Gmail. Et tu crées cette interactivité. Jamboard, comme اسمه. Donc pareil, vous voyez ici, là, on est en train de saisir les données. مثلا طلبت من l'équipe نتاعي نحب comment on peut améliorer la communication au sein de notre équipe. À travers quoi? Donc فما شكون حط team building, واحد حط journée outdoor, واحد حط communication. Et là, je suis en train de corriger. Donc شنو باش نعمل؟ Je vais juste discuter des points. Ensuite, نجم هذه je la duplique par exemple, je peux la supprimer, je peux la déplacer. Et là, je vais classer les réponses. Donc, عملت deux groupes, groupe team building, حطيت فيه journée outdoor, وال groupe الثاني حطيت فيه communication. اما باش نستنى، فما شكون قاعد يدخل توا، باش يدخل معنا في الفيديو، نستناوه شويه. هاكا ال logo نتاعو دخل، هاكا ال rose من الفوق، و باش يحط لنا post-it اكيد. On va voir si c'est intéressant. Bon, coucou. Je vais le supprimer. Juste ça, le mot. Voilà, donc c'est interactif, ça permet à plusieurs personnes de se connecter en même temps. Et ça, c'est Jamboard. ونكملوا المغامرة متاعنا في les outils digitaux à travers une démonstration d'une image كيفاش je peux créer une image interactive. ناخذ التصويرة هذيا ونجم نحط des boutons، نحط هذيك انا je l'ai créée à travers un outil اللي باش نوريه لكم توا. C'est le sigle de Mercedes qui présente un concept dans la programmation neurolinguistique اللي هو l'index de computation، انه الانسان يتفاعل في الدنيا هذه à travers trois choses: la pensée interne, les émotions et le comportement. Donc pour expliquer ce concept, استعملت ال modèle Mercedes، يتسمى le modèle Mercedes, et j'ai rajouté des boutons et j'ai ajouté le petit graphique qui exprime le tout pour خاطر ما عنديش tableau، انا مانيش قدامهم، donc ما نجمش je garantis la connexion تاع العباد معايا في الساله. Donc je dois les attirer à travers plusieurs autres moyens et tout ce qui est animation ou la création de photos interactives, d'images interactives, vous pouvez le faire à travers Genially. Genially qui est également un produit gratuit. Donc tout ce que je vous présente aujourd'hui, ce sont des gratuits disponibles et gratuits. Alors, on parle également au niveau de la formation. شفنا les post-it, شفنا le brainstorming, شفنا les techniques de brise-glace, l'energizer, mais on parle également de la gamification. Tout à l'heure حكينا عليها, c'est la ludification, comment rendre ces expériences plus ludiques en utilisant des jeux. Entre parenthèses, أول حاجة نتعلموها في l'animation des team building, يقولنا n'utilisez pas le terme jeu avec les adultes. في l'andragogie ما نستعملوش jeu خاطر c'est dévalorisant. نمشيو لل chef d'entreprise نقولوا باش نعمل لك, je vous propose un team building وين باش نلعبوا. Absolument. On parle plutôt d'activité et non pas de jeu. Mais le concept de la gamification existe et nous permet de faire des activités حلوين على الاخر في الاونلاين. مثلا نجم انا اليوم dans le cadre de la formation des formateurs نخرجوا des formateurs qui vont présenter leur projet. Et là, باش نعطيوهم des thèmes. في ال présentiel شنو نعمل؟ نقص اوراق ولا post-it ونبدا نطوي ونعطي كل واحد يهز ورقه. Alors que في الاونلاين كيفاش باش نعمل؟ بالزهر هكا نلعب وحدي. Eh bien, ce que je vous propose, c'est cet outil. Je vais mettre la liste des sujets, في بلاصة les noms. Je vais mettre la liste des sujets et باش ندور الدورة هذه وكل واحد وزهره يخرج بحذنا طارق par exemple باش يطيح ب un sujet qu'il va animer. La démo هذيا est faite aussi pour باش نختار عبد من السالة باش يخرج والا وقت اللي je vais donner une récompense à des personnes qui ont répondu correctement. عندي ال liste هذوما الكل جاوبوا بالصحيح donc علاش نقعد هكاك بالزهر نجم نستعمل الغوازي. C'est très très simple, en une minute تعملها et c'est grâce à Flippity اللي هو il ne fait pas que ça, hein. Il fait beaucoup d'autres choses, mais entre autres ça. Et là, l'aventure du digital continue خاطر les outils digitaux راهو sont infinis وكل يوم قاعدين يظهروا حاجات جدد. حبيت نهزكم هكا dans un petit voyage dans l'ère du digital à travers quelques outils que j'ai testés, que j'utilise, que j'ai expérimentés. أما toujours dans la formation عندنا في الاخر il faut faire le verrouillage. اش معناتها؟ معناتها انا كي نعمل ولا réunion ولا enseignement cours لازمني je m'assure انه العباد فهمت. علاش؟ خاطر انا توا كيما توا tout de suite عطيتكم برشا معلومات برشا entre guillemets اما المعلومات هذوك يشبهوا لهذو. Qui confirme? فما شويه فوضى quand même. Bah oui, خاطر j'ai donné plusieurs outils, voilà, divers outils rapidement, vous n'avez pas expérimenté. وأنا l'objectif نتاعي en tant que formatrice, c'est de vous aider à ordonner ces données. Et là, je vous propose un outil digital. L'outil هذايا vous permet de créer un mind map. Le mind map, c'est une technique finlandaise qui permet de soit mémoriser, soit de récapituler. Donc, حضرت لكم le petit résumé à travers Miro. حطيت développement des compétences à l'ère du digital وباش نعطيكم ال récap نتاع ال partie اللي شفناها الكل. Donc, ديما le sujet au centre, ال partie هذيك ما حاجتيش بها نحيتها وعملت arborescence. هنا شنو شفنا؟ نعملوا مع بعضنا récap. Post-it, qu'est-ce que je peux utiliser? شكون يتفكر؟ Jamboard خذيوه لك Jamboard عندك Wooclap. Alors, Jamboard و Wooclap استعملناهم les post-it. في ال brise-glace ولا energizer شنو استعملت؟ Les emojis, Wooclap, très bien, effectivement, emoji et Wooclap. هاي شكون باش يجاوبنا على اللي جايه؟ Alors, je vais rajouter quelque chose زاده شفناها مع بعضنا اللي هي ال gamification. Flippity عجبك خاطريتك عملت هكا فرحانه بيه. Très bien, bonne réponse. Donc Flippity, oui, pour les images. هاو جاي هذايا pour les images استعملناها. Donc voilà, bravo إيرام. Les images interactives استعملنا فيهم Genially. Et pour tout ça, pour le récap, on a, ben, juste pour vous montrer les couleurs. Voilà, Miro, très bien. Et là, on vient de découvrir ensemble Miro, qui permet de faire un mind map, un résumé, pour s'assurer que tout le monde est là, que tout le monde a pris note, quoi. Voilà. Mais, محلاها l'aventure. En tout cas pour moi, انا عجبتني الحكايه. اما زاد حاجه importante في les formations online وحتى في ال présentiel كي نكملوا ال formation شنو نعملوا؟ Merci يعطيكم الصحه et اللي بعد question بعد ولا قبل et keep in touch باش نقعدوا en contact. إيه كيفاش باش نعملوا في ال digital؟ نحط لهم slide مسكين فيه اسمي ولقبي و les contacts نتاعي. Bah, je vous propose un outil digital حتى باش تدوزوا فازتكم مع بالنسبه les entrepreneurs مع les clients, les fournisseurs كل فازت هذوك. Alors, je vous propose un outil. L'outil هذا اسمه Linktree. Linktree permet de regrouper les adresses نتاعكم الكل فرد بلاصه. ماك عندك LinkedIn, Facebook, Instagram, WhatsApp, email, Facebook, تحب تحطهم الكل فرد بلاصه. C'est grâce à Linktree. Regardez. Alors, ça permet également d'avoir un QR code. هذايا Linktree. هذايا ma carte que j'ai créée avec Linktree. تحط فيها تصويرتك. Et après, tu copies. نجم تاخذ ال QR code اللي حطيته في ال carte visite que je vais partager après معاكم كان تحبوا. تلقاو ال QR code هذايا اللي حتى كان تحطوا تليفوناتكم تو مقابل l'écran تنجموا تخرج لكم l'interface et ça regroupe tous les réseaux نتاعي. تنزل على اي واحد، ma chaîne YouTube, WhatsApp, email, LinkedIn. ها باش نحطها لكم، voilà، ها باش نرجع لكم. Voilà. Donc يعطيك ال QR code. Linktree, linktree.ee، تدخل غاديك تعمر juste les coordonnées نتاعك وتحط له les liens نتاع les interfaces نتاعك الكل وتحط تصويرتك et يعطيك l'affichage téléphone هكا اللي في التليفون اللي باش يعملوا من بعد ال QR code. حتى توا كان عندكم lecteur de QR code على تليفونكم، juste تحطوه مقابله توا يخرج لكم ال carte visite نتاعي et vous pouvez l'utiliser في برشا بلايص وبرشا اجواء. محلاها التكنولوجي، مازال مازال محلاها التكنولوجي، محلاها، ça peut faciliter notre vie finalement. Finalement الفكره نتاعنا نتاع الاونلاين ماهيش aussi horrible. Sachant que أنا من العباد, pour vous dire, c'est un petit secret, من العباد que j'adore, qui adore le présentiel. نحب le contact humain وكل. Mais j'ai trouvé mon bonheur que je partage avec vous. Bah, les outils digitaux, merci, mais c'est pas suffisant. Vous pouvez avoir tous les outils digitaux, mais il vous manque peut-être des choses pour faire vivre votre réunion, pour faire vivre votre intervention, pour donner envie aux gens de revenir. C'est pour ça aujourd'hui, je vous parle du développement des compétences aux compétences à développer. Vous parlez du développement des compétences, vous allez passer aux compétences à développer pour pouvoir réussir le challenge. على خاطر tout comme cette personne عندها les outils, عندها les moyens. Mais est-ce qu'elle a le talent? Est-ce qu'elle a les attitudes? Est-ce qu'elle peut réussir son métier? C'est pas toujours évident. C'est ainsi que je vous parle des parties des attitudes. Et pour parler de la partie des attitudes, je souhaite partager avec vous une stratégie de l'une des grandes entreprises au monde. J'ai eu l'honneur de travailler avec le premier représentant des solutions Google في تونس pendant 2 ans et عطاوني la mission de Customer Success Specialist. شمعناتها؟ J'accompagne les collaborateurs dans la réussite de leur projet Google. بسم الله عليك. Donc, أول réunion كانت مع les proprios اللي هما en contact direct avec Google. طلبوا مني اني je fais une réunion d'ouverture، وفي ال réunion d'ouverture, logiquement باش نحكي على solution Google اللي باش نبيعوها لل client. Mais la surprise يا جماعه اللي cette personne m'a demandé اني 25 minutes نحكي على تصويره et tout ce qui tourne autour de cette التصويره, de cette photo, و 5 minutes باش نحكي على ال projet. C'est pour ça que je vous dis, c'est la stratégie de Google. زعما علاش وكيفاش؟ التصويره هذايا qui me dit beaucoup، تصويره qui présente زوز عباد من الزمن من العصر الحجري et qui sont en train de faire un travail très pénible. Ils sont en train de pousser في كروسه فيها de grosses pierres. اما فما في الكروسه des roues carrées. Donc ils sont en train de faire un travail très pénible. Et là, une troisième personne vient avec la solution. J'ai les roues, j'ai la solution. Et pourtant, شيقولوا لها؟ واحدة, non merci, on n'a pas le temps, de toute façon, ça marche. Et là, on parle de quoi? La résistance au changement. En tant qu'être humain, c'est normal de résister au changement. في stratégie de Google يعلمونا انه نحكيو على changement avec les collaborateurs. على خاطر حتى كانوا un changement bénéfique pour eux, راهو naturellement l'être humain résiste au changement. Donc نعطيهم تصويره زي ونقعدوا نحكي لهم عليها ونقول لهم راهو عادي، راهو vous allez être frustré, vous allez peut-être être triste, vous n'allez pas aimer ces outils, mais vous allez réussir. Donc عيشوا, faites votre deuil, après on avance. Et c'est pareil quand on parle du online. انت كي تجي تفرض على les collaborateurs نتاعك ولا les apprenants نتاعك انهم يتعداو من expérience présentielle اللي هي تعني لهم برشا للاونلاين، الله لا ينهدك، تنهيده من الصميم. Donc كي تحكي معاهم، y a l'être humain باللي باش تكون عندك des outils، باللي باش تقطع روحك، mais si tu n'es pas proche de ces êtres humains, de leurs attitudes، كان ما تستعرفش انه الانسان بطبيعته résistant le changement et tu dois accompagner ce changement، راهو ما عندك ما تعمل به digital. Donc ce que je vous propose aujourd'hui, c'est de commencer pas à pas. بالنسبه للعباد اللي عملت شويه فازات اونلاين عملناو السنه، قالت لك هاي c'est bon، فك عليها، نرجعوا présentiel. Je vous propose ال blended learning, le mélange. مانيش باش ندخل برشا في ال détails, mais le concept, j'aime beaucoup ce concept. علاش؟ على خاطر ال blended learning فيه deux parties، فيها mix بين ال face to face قدامي العباد، mais فيه aussi la partie digital learning. هذه هي خطوه خطوه، مش تجي تحبهم هاي امشي وانطلقوا لل digital learning في ليله ونهار. لا، installer la culture de l'e-learning، اعمل لهم شويه partie théorique، اعملها لهم en essayant d'utiliser des outils comme ça pour mettre en valeur l'expérience, pour créer cette envie chez vos apprenants, ou vos collaborateurs, ou vos étudiants de revenir. أما أنت يا مان كنت تقعد 3 ولا 4 ساعات، مش 3، ساعة ساعة تحكي تحكي، تقرا في slide، أعطيه slide يقراه وحده. C'est quoi notre intérêt si on va lire ce que les autres peuvent lire? Donc là, utilisez des outils et des moyens qui vous permettent de rendre cette expérience beaucoup plus valorisante pour vous et pour vos collaborateurs également. أبدا خطوة بخطوة. Donc, شوية présentiel, شوية digital، وكان تسنسهم بال digital عادش يجيوك présentiel, bravo. C'est exactement ça. Et quand on parle des attitudes, on parle de la communication. حتى ال communication تبدلت. La communication تبدلت à l'ère du digital. Là, je vais partager avec vous une expérience personnelle. كل شيء من ال personnel جبته لكم راه باش ما تقولوش bla bla bla, pas autre chose. Alors, mon boss, mon N+1, m'a demandé lors du confinement de l'année dernière de revenir avec une formation sur la gestion de stress. ماكم تعرفوا العباد صار فيهم واحنا صار فينا الكل. Et du coup, il m'a demandé de communiquer différemment, essayer de faire une vidéo, etc. وحطيت الكاميرا وبديت باش نصور الفيديو. مانيش نحكي لكم برشا. C'est la seule vidéo que j'ai filmée. Je la partage avec vous. Bonjour, de nouveau avec vous pour les formations transverses et très très content de reprendre. J'ai préparé pour vous cette fois une formation amoureusement préparée. Amoureusement préparée, adaptée aux Médouiens et Médouiennes. Le sujet aujourd'hui parlera de stress. Quelles sont les sources de stress et comment peut-on bien gérer notre stress? On va parler des neurosciences, on va parler des astuces efficaces et pertinentes. Donc, soyez au rendez-vous, surtout, surtout, inscrivez-vous pour réserver votre place et à très bientôt. Bye bye. On n'a plus besoin de réserver. باش تجي ولا ماكش تجي؟ Bah, c'est بالعكس, j'ai géré. T'as pas vu? Bah, en fait, j'ai partagé. Bah oui. Voilà. Voilà. Alors j'avais mon fils avec Didou, je vous présente Didou. C'était Donc Didou ما خلانيش نصور الفيديو tout simplement. Il était واحدة من les sources de stress نتاعي et j'ai voulu montrer aux collaborateurs médioyens que on arrive à gérer. صحيح, on est des êtres humains, stratégie de Google. Je suis comme vous. Aujourd'hui, j'ai des outils et des moyens كيما انا خلوني ننجح في l'expérience هذيك، bah انتم زادة تنجموا تنجحوا. Et c'est ça, faire appel à votre créativité dans votre communication. Essayez juste d'être différent, d'être vous-même, mais différent, différemment. انت plusieurs versions de toi-même. كي تتحط في challenge, تتحط dans une difficulté, راك تكتشف في روحك potentiel peut-être عمرك ما كنت فايق بيه. Voilà. Mais aussi, في tout ce qui est e-learning, tout ce qui est formation online, tout ce qui est réunion, tout ce qui est communication. ساعات نحضروا des formations et ça ne donne pas envie. C'est pas par rapport à la personne. معناتها في حد ذاتها ساعات le contenu طيارة. Mais ما تكملش. تقولي حتى نرجع مرة أخرى، نشد تفرج في l'enregistrement. وياما des formations ما رجعت لهمش. على خاطر il y a une compétence indispensable qui est la prise de parole en public اللي هي ما عادش تعتبر compétence soft skill, mais ولات compétence indispensable au sein des organisations, public speaking. كي تحضر على عبد يحكي لك في حكاية. Aujourd'hui, on parle d'un sujet important, très important, ويقرا فيه من slide. C'est ce qui fait que vous êtes là aujourd'hui. Et ce sujet me concerne en personne. Qui veut sortir? Mais بالك online. Mais بالك online. Bonjour. Bonjour. Aujourd'hui, je viens vous parler d'un sujet important. Un sujet qui nous touche tous. Aujourd'hui, je vous parle de la prise de parole en public. وتستعمل communication, la prise de parole en public, l'intonation de la voix, man. On était tous des bons orateurs quand on était enfant. عمرك شريت صغير يحكي ب monotonie. Les émotions, les émotions, les émotions. C'est عليهم الكاب تخرج لي les émotions ما في صوتك. Donc, public speaking, une compétence très importante, mais aussi, vu que le challenge du digital n'est pas évident, et في challenge نتاع digital تتقص ال connexion. وفي challenge نتاع ال digital ساعات واحد يخلي الميكرو محلول نسمعوا بكي ولد وصيح راجل والعيله الكل نسمعوها. Donc il y a du stress quand même. ايه. Oui. C'est pour ça que j'ai parlé de l'intonation de la voix وال gestuelle وال position تاع الكاميرا نتاعك زاد تبدا حاط لي الكاميرا لوطا وانا هكا formation كامله انا هكا العينين تقول راقد. ركح الكاميرا نتاعك, travaille sur l'intonation de la voix, استعمل يديك وخر شويه الكاميرا وري la posture نتاعك, et c'est comme ça que tu peux réussir ton challenge. واقوى au moins في ال présentiel يراو في بدنك. حتى كان je connais des personnes اللي عندهم l'intonation monotone, صوتهم monotone, mais يحكيو ياسر بيديهم ويحكيو ياسر ب les grimaces, du coup يكسرك ال monotonie. اما امان في الاونلاين راهو ساعات ça ne donne même pas envie de rester حتى 5 minutes. Donc, c'est pour ça, merci beaucoup على ال remarque نتاعك, oui, je confirme. تحب تزيد حاجة؟ خاطر قصيت عليك. Ah, d'accord, très bien. Et la dernière chose que je rajoute par rapport aux attitudes, c'est l'intelligence émotionnelle. On parle d'un quotient intellectuel قبل, aujourd'hui on parle d'un quotient émotionnel, l'EQ. On parle de l'intelligence émotionnelle qui nous aide à développer notre gestion d'émotions. مش اقل حاجه تستفزك. كان اقل حاجه تستفزك معناتها في الاونلاين راهو الاونلاين كله مغامره ماهيش toujours évidente مع ال connexion الهايله في تونس, c'est pas toujours évident. Donc faudra développer aussi notre intelligence émotionnelle. نعطيكم زاده deux astuces انت en tant que personne qui transmet, mais aussi astuces en tant que انت انسان qui assiste aux formations ou à la réunion online. L'astuce الاولاني, c'est l'interactivité. كي تحضر formation ولا réunion, essayez de créer la partie interactive. Les outils digitaux اللي شفناهم اليوم الكل dans l'interactivité. كلهم interactifs, كلهم العباد connectés وتجاوب وتحكي. Donc créer cette interactivité, وهنا l'astuce, c'est de préciser les règles du déroulement dès le départ, من الأول. تقول لهم راهو اليوم c'est interactif. معناتها تفسر لهم وتعطيهم les règles du jeu. D'accord? الحاجة الثانية, برشا عباد تحضر des formations ولا des réunions en ligne وما ينجمش يركز، حتى كان ساعات العبد اللي قدامك يبدا معناتها اللي قاعد يعمل في l'animation معناتها يجلب لك انتباهك. Et là, je vous recommande de prendre note. تعلموا انكم vous apprenez note على خاطر vous reproduisez ce que vous avez compris بال façon نتاعكم. Et ça permet de réveiller les connexions neuronales, مخك يبدا يخدم و tu crées وتنجم تخرج théorème اللي تكتب فيه. اما اكتب، مش حاطه يسمع تسمع فيك الراديو. Reproduisez ce que vous avez compris avec votre propre façon. هذوما les deux astuces اللي نكمل بهم l'intervention هذيا. L'intervention راني جيتكم. Je remercie par cette occasion Medzo Relations Clients qui m'a fait confiance, qui a créé pour moi le poste de formatrice transverse. قمرت عليا. هذا ال QR code نتاعي، تنجموا اللي عنده téléphone lecteur QR code ينجم ياخذ ال carte visite. اما نحب نعيشكم التجربه. باش نعيشكم التجربه digitale à travers une compétition. باش نعملوا compétition باش نشوفكم est-ce que فهمتوا، تعلمتوا، شديتوا شي حاجه. On va faire un jeu. Donc, s'il vous plaît, connectez-vous اللي عنده 3G. Activité, صحيت. Voilà, عندنا شكون فهم الحكاية. Très bien. Alors, باش نطلب منكم يا جماعة انكم تدخلوا ل un site هو اسمه menti.com. Menti.com، اللي عنده l'application menti.com. Alors menti.com، اللي عندهم connexion، اللي يحب يكونكتي على الويفي ميسالش، حتى اللي ما ينجمش يكونكتي يشوف معنا l'expérience. باهي. Alors regardez, là j'ai un utilisateur connecté. هو et j'ai envie de voir les autres. كل واحد باش يطلب منه يحط اسمه ولا logo كيما تحبوا، تنجموا pseudonyme. Alors le code, c'est 75 35 61 17. عندي واحد chapeau دخل، عنده قدامه chapeau, voilà, في التليفون. Donc si tu permets, Zainab, par exemple, Zainab s'est connectée sur Menti. Donc vous voyez le chapeau, c'est le chapeau de Zainab. هاو دخلوا سبعة عباد، تبارك الله. Très bien, très bien, d'accord. Allez, on va jouer. هاي هاي، شكون يحب يخلط؟ راه باش نقدم 75 35 61 17. Menti, menti.com. Allez, je vous attends un petit peu. هاي عندنا برشا مشاركين، عندنا 11. Alors كل واحد عنده هكا تصويرته يعرفها، كل واحد عنده تصويره نتاعو جاتو في التليفون. عندنا بركان، عندنا قطوس، قطوس ولا فار؟ قطوسة j'espère. هيا يا جماعة، جماعة ال Menti، هاي قريب يطردوني راه. اي هاجيك باش تربح ساعة، انت ربحت من اللي معانا، راك رابح في الربح، ماشي في الربح، الخساره لا. Déjà باش تربح انك باش تعيش l'expérience نتاع ال digital, d'accord? C'est bon? هاي نقدموا يا جماعه. Monsieur, c'est bon? Très bien. Allez, on va aller à la première question. Alors, باش نقول لكم حاجة مهمة، اللي يجاوب بالصحيح والأولاني عنده plus de points que les autres. معناتها الوقت عنده دور في الحكاية، d'accord? Allez. باش تدخل، استنى، on va attendre la personne. كمل حط ال code نتاعك، ميسالش نستناوه. De toute façon راهو c'est bon الوقت، بديت مأخر. باهي. Alors في Menti، حط menti.com هنا، اكتب menti.com, enti.com. Très bien, .com. باش يطلب منك كود تحطه. Alors في ال digital تحط لهم copier coller ال code في les messages، تحط له هو يعمل copier coller direct. اصلا تحط menti.com وتحط slash ال code. تعديت ال connexion ولا؟ باهي ميسالش، شوف معانا. باهي، alors regardez، فما شكون اخر دخل معانا تو. باهي، هيا يا جماعه. Allez, on va commencer à faire l'activité, non pas jouer. Alors, la compétition. عندي 16 personnes dans la salle موجودين. ميسالش، اللي عنده connexion خايبه يتبع مع جارو. Allez. ما تاخذوليش الويفي عاد. سايب الويفي. قدم الوسط فارغ، قدم الوسط فارغ. Allez, alors regardons هذوما جماعة, on va commencer avec la première question. شفتوا الظروف المباشر ال digital. Hop. Allez. Première question, allez-y. قال لك l'encyclopédie des émoticônes s'appelle. Chut. Ne dites pas la réponse, vous allez choisir emoji, emoji, emojipedia, emotica. جماعة 3G مسلكين. Alors عندي 2 1 time's up. عندنا 3 personnes قالوا emoji emoji, 10 emojipedia, très bien, et emotica غلطة. هاي نشوفوا جماعة. Regardez, regardez, on va voir qui a gagné. عنا نسرين، جاد، سناء، رياض. Alors نسرين، bravo. ويني نسرين؟ Bravo. مازال راهو les questions خاطر فما un cumul de points. Allez, on va passer à la deuxième question. La deuxième question. Taran, taran. Préparez-vous, s'il vous plaît. كالعادة, le plus rapide aura le plus de points. C'est quoi l'outil qu'on peut utiliser pour faire un brainstorming? Est-ce que c'est le mind mapping? Est-ce que c'est Kahoot? ولا Jamboard? 7, 6, 5, 4, c'est bon. Alors on a mind mapping, Kahoot, Jamboard. Les post-it, les post-it. On a un outil في Google اللي موجود gratuitement et il s'appelle Jamboard. وش à part Jamboard شعنا؟ شكون يتفكر؟ في les post-it شعنا à part Jamboard؟ Wooclap. Très bien. Allez, regardez, on va passer à la troisième question. قولي. اه باهي باهي، هاو قاعد يخرجوا les résultats. ها نشوفوا les résultats, madame إيرام. Alors, on a Jade en première position. Bravo. شجعوا بعضكم. شبيكم؟ شنو جوارات تفرحوش لبعضكم؟ اه فاتست أميرة أسرع واحدة. وعندنا جاد، منطا، طارق وحاتم. هيا البنات، هيا البنات. اي alors on passe à la. C'est bon, Iram? Très bien. On passe à l'avant-dernière question. هذايا les résultats بعد ال cumul. Donc on va voir شكون من الاولاني بعد ال cumul des points. اه جاد، لا شكبت عليهم الكل. اه يا جماعه، عندنا جاد، منطا، طارق وحاتم. Allez, on va passer. مازال اي. Alors, on va passer à la troisième question. Je vais clôturer juste les. لا لا، مازال عندي وقت راه. Allez, allez, la question, la question. Que veut dire le terme ludification? J'ai utilisé ce terme durant la présentation. Que veut dire ludification? Contraire de publication ولا synonyme de gamification? على الاخر هذا cadeau، هذا cadeau، هذا بالحق من كان الاسرع. Time's up. عندنا زوز غلطين. لا معنا no one. لا، faute de frappe، ما يسالش، ظروف المباشر براي ما عندكمش points. اسهل سؤال ما فيش des points. ما ثم مشكل، انا جاوبت بالصحيح. اي فما مشكل، لازم الفضايح خويا راك. Quatrième question. Alors, quatrième question et dernière d'ailleurs. ما نعرفش حتى هذه فيها الغلطة ولا، on va voir. Les outils digitaux sont suffisants pour réussir l'expérience online. Les outils digitaux sont suffisants? Oui, vrai ولا faux? Alors, vrai ou faux? 3, 2, 1. Très bien, bravo. On va voir qui était le premier. Ah, et suspense. Le premier في السؤال هذا. زعما ماشي بالطول الحكاية ضري. ووو جيد، كلكم قراب على الاخر. اه OK، جيد، منطقة، طارق، حاتم. Ouais, applaudissez Jed, bravo. En fait, جاد عرفي راهو يا جماعة. Voilà. Alors, je vous remercie énormément. Si vous avez des questions, je suis là pour répondre à vos questions. جاد هاو هاو. Ah. C'est pour ça ربحتوا راهو عرفي. Alors, عارفك ما عندوش حق باش يشارك. ساعة بالعكس نحطه هو الأول. Deux, troisième question ما نجمكش تحسبها. اه d'accord. عمي المتفقد، monsieur المتفقد. عملت لي المتفقد اليوم، متفقد de la classe. مرحبا بيك en tout cas. D'accord, ça y est, ربحت انت. Alors, le cadeau, c'est la présence. Merci beaucoup pour votre présence. S'il y a des questions, bah, je suis là pour répondre à vos questions. Merci beaucoup.